גוט מארגן! ערב שבת קודש פרשת ויחי. Wow! ס'איז היינט דאס לעצטע אדער די אונטערשטע טאג פון פרשת בראשית. וויפיל שיעורים האלט מען שוין? 70 שיעורים בערך. תקלופ על כתפי ועל כתפיכם ועל כתפתכם. קלאפטס ענק אויף די פלייצע, especially אלע וואס האלטן מיט דעם שיעור יעדן טאג, און איך ווייס אז ס'איז דא פון ענק וואס האלטן עס מיט יעדן טאג, מ'קען זען, מ'קען זען אלעס, כל מעשיך בספר נכתבים. די וואך אליינס איז געווען 75,000 בליקערס וואס האבן מיטגעהאלטן, ווי דא אזויפיל מענטשן? נו, פארשטייט זיך, די ואני האט צוגעהאלפן אסאך, און די שיעורים יעדן טאג, און די hotline האט געוואקסן משונה'דיגע נומערן, און פאר די וואס אלע וואס זיי שפירן אז נאך איינער קען הנאה האבן פון דעם, און יענער האט נישט קיין צוטריט צו קיין שום כלי, זאל ער וויסן אז ער קען אריינרופן seven one eight four hundred seven seven six nine. די היינטיגע שיעור איז געספאנסערט נאכאמאל דורך הרב הצדיק ר' מנחם בריעף די פערדע ערב זיבן, און אויך איז געספאנסערט געווארן דורך הרבני הנגיד ר' יחזקי שלעזינגער וואס ער וויל אודה השם בכל לבב ובתוך רבים אהללני, ער וויל דאנקען דעם אייבערשטן אז נאך זעקס טאכטורים, נאך זעקס טעכטער האט ער די אייבערשטער געגעבן א יונגעלע, הפעם אודה את השם האט מען געלערנט אז אז יהודה האט באקומען א מורא'דיגע שכר ווייל מען האט אים באדאנקט, so רבי חזקאל שלעזינגער וויל דאנקען דעם אייבערשטן ווייל ער האט באקומען א יונגעלע יעצט זאל ער זען אסאך נחת פון דעם קינד און פון אלע קינדער און איידעמער וואס גייט קומען אם ירצה השם נאך plenty. So אונז האלט מיר שוין יעצט ביי בנימין דא, אונז גיימיר יעצט אריינגיין אין שובבים, ביי צדיקים האט מען שוין אנגעהויבן ביי שלש סעודות און ויחי רעדן שובבים תורה, און אונז גיימיר אויך אם ירצה השם די שובבים לערנען, אבער נישט פשוט, אונז גיימיר אסאך אריינטוהן אין די ענין פון שובבים, אונז זאל מיר וויסן וואסערע מתנה די אייבערשטער געבט אונז די זעקס וואכן וואס אונז ווערן מיר נענטער צום אייבערשטן, אונז האמיר א כח צו קענען אזוי ווי כביכול ווען איינער האט מורא פון זיין boss, ער וויל אים בעטן א raise, אדער ער וויל אים זאגן עפעס א mistake וואס ער האט געמאכט, און נארמאל וואלט ער זיך געשעמט, אבער ער בלייבט stuck אין די elevator מיט אים, האט ער opportunity, ער קען רעדן מיט אים פריוואט, זענען מיר ביידע אין זעלבן פלאץ. שובבים איז א צייט ווען דער אייבערשטער איז זייער נאנט מיט אונז אין די ווינטער נעכט, און ער ווייסט אז אונז struggle ן מיר דא און דארטן, זאגט ער אונז, קענסט, קענסט, קענסט דיך יעצט בעטן דא, און איך וועל דיך העלפן, just נעם די ערשטע step, און איך וועל דיך ארויפנעמען מיט א escalator, נעם די ערשטע step ארויף, יעדער איינער struggle ט מיט זיינע struggles, און דער אייבערשטער וויל יעדן איינעם העלפן, דער אייבערשטער הערט אויס יעדן איינעמ'ס תפילות, און אלעס בעט איך נאר איז ווייז אז דו ביסט אינטערעסירט אין דעם, ווייז אז דו ווילסט get rid of דיינע addictions, ווילסט stop ן דאס און יענץ, און דו ווילסט quit ן cigarettes מיט איך ווייס וואס, ס'זאל נישט זיין שלעכטע habits, start now, עס קומט שובבים, מאך, לאמיר מאכן א שובבים break, וויאזוי מען רופט עס, און אז דו האסט מורא פון אלע זעקס וואכן, הייב מיר אן פון שמות. שמות, וועלן מיר זעהן נעקסטע וואך, איז די ראשי תיבות פון שנים מקרא ואחד תרגום. שובבים איז די ראשי תיבות שמות וארא בא בשלח יתרו משפטים. אבער וואס מיינט עס? שמות מיינט נעמען. ס'איז טאקע ראשי תיבות, ווייל ס'מיינט נעמען. שובבים מיינט ער איז פארבלאנדזשעט. ער איז נישט קיין בדווקא'ניקעס וואס זוכט אוועקצולויפן. ער איז plain פארבלאנדזשעט. און וואס מ'גייט יעצט טון איז מ'גייט עפענען די maps. דאס וואס אונז גיימיר טון שובבים, מ'גייט עפענען די maps, please make your next legal U-turn. און מ'גיימיר מאכן U-turns און מ'גיימיר אלע פארן צוזאמען, און אז מ'פארט צוזאמען דעמאלטס קומט מען אן. לאמיר אריינגיין יעצט אין די פרשה ויחי פאר ערב שבת קודש, זאל מיר גיין שנעל, זאל מיר נישט צו לאנג מאריך זיין ווייל ס'איז שוין באלד שבת, כאטשיג ס'איז א הערליכע פרשה און מ'קען ווען בעצם אריינגיין דערין טיף טיף אין יעדע פסוק אליינס קען מען גיין פאר חדשים לאנג, אבער אונז זעמיר limited אין די וועלט מיט א זאך וואס הייסט זמן, און די זמן איז שוין באלד, און באלד קומט שוין משיח, און מ'דארף אריינכאפן וויפיל מ'קען ווילאנג מ'איז נאך אין גלות, ווייל איין טאג ווען מ'קומט משיח גייט מען זיך אזוי בענקען נאך איין מנחה אין גלות, אהההה, נו נו, צענטער א צענטער, איין קרעכץ אין גלות וועט מען זיך בענקען נאך, so לאמיר אריינכאפן מיט די קרעכצן, לאמיר אריינכאפן מיט די מנחה'לעך, און לאמיר אריינכאפן אין נאך א שטיקל חק, און נאך אביסל לערנען, און לאמיר גיין straight אין. שישי, מען האלט ביי שישי, so איך רוף יעדן איינעם אויף יעצט שישי, זענען אלע צדיקים, יסוד, יסוד צדיק בשבעה נעלם האט געענדיגט יעצט יוסף, גייען מיר אריין צו בנימין. בנימין, ער געבט א ברכה פאר בנימין, זיין יונגסטע זון, די שבט בנימין זאב, אזוי ווי א וואלף, יטרף, וואס כאפט א פארציקונג, אזוי וועלן די בני בנימין כאפן די מיידלעך נאך די מעשה פון פלגש בגבעה, עיין שם. די רש"י רעדט וועגן דעם. בבוקר יאכל עד, אינדערפרי וועט ער עסן רויב. דערצו רעדט מען ווען שאול וועט קומען פון בנימין וועט ער באזיגן אלע פיינט, ער האט נאר געווען צוויי און א האלב יאר מלך, ולערב יחלק שלל און ביינאכט וועט ער צוטיילן די רויב. און דא רעדט מען אויך פון גלות, ווען ס'וועט זיין חושך פאר די אידן, וועלן אויפשטיין איש ימיני, ווער? מרדכי און אסתר, און זיי וועלן ברענגען די גאולה און די ישועה פאר די, און צוטיילן די רויב פון פארמעגן פון המן. okay. כל אלה, יעצט האט מען געענדיגט אלע ברכות, זאגט ער די אלע שבטי ישראל, שנים עשר זענען 12, ער האט זיי אויסגערעכנט יוסף עקסטער און לוי עקסטער, און ער האט זיי נישט גערופן אפרים מנשה דא. און נאכדעם וזאת אשר דיבר להם אביהם, און דאס איז וואס דער אייבערשטער וואס דער טאטע האט גערעדט מיט זיי, space, ויברך אותם איש, און ער האט געבענטשט יעדעם, ווייל לכאורה שטעלט זיך א קשיא, וזאת אשר דיבר להם אביהם ויברך אותם איש, ער האט יעדן געבענטשט אשר כברכתו ברך אותם, פרעגט זיך א קשיא, וואס הייסט ער האט געזאגט מוסר פאר אפאר מענטשן, וואס הייסט וויאזוי האט ער געבענטשט זיי? נאר אויף דעם ענטפערן די מפרשים אז מען טיילט אפ דא, וזאת אשר דיבר להם אביהם, די מוסר האט ער גערעדט מיט זיי, but נאכדעם חוץ פון דעם, ויברך אותם האט ער זיי געבענטשט, איש אשר כברכתו ברך אותם, יעדן איינעם לויט זיין ברכה וואס קומט זיך אויף אים, האט ער זיי אלע געבענטשט, ויצו אותם און ער האט זיי אלע באפוילן ויאמר אליהם און געזאגט אזוי, אני נאסף אל עמי, איך גיי יעצט גיין אוועק, איך גיי ווערן אריינגעברענגט צו מיין פאלק, צו צדיקים אין עולם עליון, איך גיי שטארבן, קברו אותי אל אבותי, באגראבטס מיך מיט מיינע עלטערן, לכאורה האט זיך דאס געבעטן פאר יוסף ווען ער האט אים באשוואוירן, נאר ער האט מורא געהאט אז יוסף וועט האבן פראבלעמען אין politics מיט פרעה, אזוי ווי עס איז טאקע געווען, האט ער געבעטן ער זאל עס נעמען care פון דעם אויב עס פעלט אויס, און נאך נאך א זאך, דער אבן עזרא זאגט אז ער האט געוואלט אז זיי זאלן משתתף זיין בקבירה, זיי זאלן אויך האבן א ציווי אין דעם, אזוי וועלן זיי אויך מקיים זיין די מצוה ווען זיי גייען ארויף פון כיבוד אב. אל המערה אשר בשדה עפרון החתי, זאלסט מיך ארויפטראגן אויבן צו די מערה, דא וואס איז אין די פעלד פון עפרון החתי. וועלכע מערה רעדט מען פון דא? במערה, אין די מערה אשר בשדה המכפלה, ווען די שדה המכפלה, גראדע אין מאראקעש איז דא די גרעסטע cemetery פון מאראקא, איבער 20,000 קברים זענען דארטן דא, און דארטן, יענע בית החיים הייסט מערה. וויאזוי? ניין, סולוק איז אין פעז. פעז איז אויך א ריזיגע בית החיים, וואס קען זיין די צווייטע גרעסטע, אדער אויך פון די גרעסטע. אבער אין מאראקעש איז דא, עס הייסט בית מועד לכל חי, און די בית החיים הייסט מערה. ס'זעט אויס עס קומט פון דא. ס'הייסט מערה, מערה, מערה. דארטן ליגן גרויסע צדיקים אויך באגראבן דארטן, עס ליגט איבער 6000 קינדער וואס זענען אוועק פון טייפוס אין איינע פון די מגיפות, זיי אלע באצייכנט, אלע און אלע כהנים זענען גע painted blue, די זכרים, so קענסט פון דערווייטן זעהן א כהן, אינטערעסאנט, עס געווען אסאך כהנים דארטן, וואס זיי גייען צוריק מיוחסים פון בית ראשון נאך, ס'איז דארטן ביי ליגן דארט רבי חנניה הכהן און רבי פנחס הכהן, זענען גרויסע צדיקים וואס זענען געווען דארט, ווי? בן חש איז נישט ווייט פון דארט, בן חש איז לעבן אוריקא, about 45 minutes פון מאראקעש, ווען מען גייט צו אוריקא valley דארטן אין די זייט, דארט איז געווען רבי שלמה בן חנש, פארוואס? ווייל דארטן איז געווען א מעשה, ער איז געווען א שדרן, ער איז געווען א שליח דרחמנא, און ער האט געהאט אסאך געלט צוזאמגענומען פאר די אידן אין ארץ ישראל, און אויפן וועג איז ער האט ער איז ער איז ער געשטארבן, און די אראבער זענען געקומען זיי האבן געוואלט גנב'נען אלע געלט פון די פון די וואגן, איז א שלאנג געקומען ארומגענומען און אלע האבן געזען די וואונדער אז א שלאנג נעמט ארום און קיינער נישט געקענט צוקומען צו דעם ווילאנג די אידישע געמיינדע איז אנגעקומען און מ'איז געוואר געווארן אז ער איז דארטן און מ'האט אים באערדיגט דארטן, אבער ער איז געווארן דער בעל חנס, דער חנס ווייל אין אראביש איז חנס א שלאנג, און אין אראביש איז חנס, און אין לשון קודש איז נחש, נחש, און אין ענגליש איז snake, snake, נחש, חנס, ווי א שלאנג דרייעט זיך אזוי די אותיות דרייען זיך ארום, דאס איז מיין פשט. דאס איז רבי שלמה בעל חנס. און נאך פשטים אויף אים וואס איז געשען מיט אים. so ער איז לעבן מאראקעש. but מ'איז אריינגעקראכן דא פון איין מערה צו נאך א מערה. okay, ס'איז שוין באלד שבת. במערה אשר בשדה המכפלה וואס איז אין די שדה המכפלה וואס איז די דאפלטע פעלד אשר על פני ממרא. איך מכפלה האט מען שוין גערעדט דעמאלטס אז געדאפלט איז כפל, couple, couple, דארט זענען געווען אלע couples. אשר על פני ממרא בארץ כנען לאנד כנען, אשר קנה אברהם את השדה, וואס אברהם האט געקויפט דעם פעלד מאת עפרון החתי פון עפרון החתי לאחוזת קבר פאר אן ארבטייל, שמה דארטן קברו האט מען באגראבן את אברהם, זיידן אברהם ואת שרה אשתו און זיין ווייב שרה, שמה קברו את יצחק דארטן האט מען באגראבן דעם יצחק ואת רבקה אשתו און זיין ווייב רבקה, ער זאגט נישט דא קברתי איך האב באגראבן כאטשיג ער האט באגראבן, ווייל ער האט נישט געוואלט צוקומען צו דערמאנען עשיו, האט ער קברו זיי האבן באגראבן, ס'איז איין פשט, נאך א פשט איז ער האט נישט געוואלט change ן די סדר וואס מ'האט גערעדט דא, אבער שפעטער זעט מען יא קברתי, קברו יצחק ואת רבקה אשתו, ושמה קברתי את לאה, און דארטן האב איך אויכעט באגראבן דעם לאה, האב איך שוין חזקה, איך האב שוין באגראבן איינס צוויי דריי דארטן, און במילא איז עס מיינס, און חוץ פון דעם, מקנה השדה והמערה שבו מאת בני חת, און יעצט האט מען געקויפט דעם שדה, די אפקויפן פונעם פעלד, און די היי וואס אין אים, וואס איך האב איך געקויפט פון די קינדער פון חת. און אזוי ווי ויכל יעקב לצוות את בניו, אזוי ווי יעקב האט געענדיגט באפעלן די צוואה פאר זיינע קינדער, ויאסף רגליו אל המיטה, ער האט אריינגעלייגט זיין פיס אויפן בעט, זיך אראפגעלייגט, ויפ, ויגווע, און שטייט אפילו נישט ער איז געשטארבן, אזוי ווי שטייט אין רש"י אין די גמרא אין מסכת תענית האבן אונז עס געלערנט, יעקב אבינו לא מת, ער איז קיינמאל נישט געשטארבן. איי, פרעגט די גמרא, וואס הייסט וכי לא כבדי ספדי, מען האט אים מחונן געווען, מען האט אים געגראבן מיט אלע זאכן, אבער ניין, עס איז געווען א אנדערע מין שטארבאכץ. ויגווע, און ער איז, וויאזוי, און ער איז אויסגעגאנגען ויאסף אל עמיו, און ער איז אריינגעברענגט געווארן צו זיין פאלק, עס הייסט ער איז elevated געווארן צו א נשמה level. טאקע זיין גוף איז נישטא געווארן אבער ער האט נאך אלץ געהאט, ס'ווערט נישט אנגערופן מיתה. ויפל יוסף על פני אביו, און יוסף איז געפאלן אויף זיין טאטנ'ס פנים. ויבך עליו און ער האט געוויינט אויף אים, וישק לו און האט אים געקושט. זאגן שוין מפרשים וישק לו ער האט אים געקושט ווייל ער האט נישט געהייסן טויט, האט ער געמעגט, ווייל עכט א טויטע מענטש טאר מען נישט קושן, איז איין זאך, און נאך א זאך אז פארוואס עס שטייט דא נאר יוסף, עכט אלע ברידערס האבן דאך האבן זיכער געוויינט, נאר אונז געדענקט מען עס איז געווען א נבואה וואס מען האט געזאגט אז יוסף וועט נאך צודעקן דיינע אויגן, אזוי איז געשטאנען ווען יעקב יוסף וועט נאך צודעקן דיינע אויגן, איז דא ווייזט מען אז די נבואה איז געווארן מקוים. ויצו יוסף את עבדיו און יוסף האט באפוילן פאר זיינע עבדים את הרופאים, די דאקטוירים, לחנוט את אביו, צו באזאלבן זיינע זיין טאטן, ויחנטו הרופאים את ישראל און זיי האבן באזאלבן. און באמת שטייט אין אור החיים הקדוש וואלט מען נישט געדארפט דאס טון ווייל ער איז געווען א צדיק און זיין גוף איז קיינמאל נישט געווארן פארפוילט, נאר ער האט מורא געהאט אז ער וועט עס נישט באזאלבן און די מצריים וועלן באמערקן אז ער ווערט נישט דאס וועלן זיי זאגן אז דער איז א גאט און זיי וועלן אים מאכן א אפגאט און דאס איז געווען די גרעסטע fear פון יעקב אז מען זאל נישט מאכן קיין קיין אפגאט האט ער געזאגט פאר די רופאים יא יא זייטס חונט sure sure מאכט א געהעריגע חניטה וימלאו ארבעים יום ס'איז געווארן פערציג טעג נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט שוין די כי כן ימלאו ימי חניטתם וואס מ'האט געענדיגט מאכן די חניטה וואס הייסט די חניטה איז געווען מ'האט געמאכט heavy oil האט מען ארום געזאלבט מיט אים אזוי heavy פון special olive oil מיט זאכן וואס האט וואס איז וואס איז preserved אז די גוף זאל בלייבן פריש. ויבכו אותו מצרים שבעים יום, און די מצריים האבן אים באוויינט זיבעציג טעג, ס'טייטש פערציג plus שלושים, דרייסיג טעג, איז אלעס צוזאמען געווען זיבעציג טעג, פארוואס האבן די מצריים געוויינט? ווייל זיי האבן געהאט אזוי פיל פון אים, ווען יעקב איז געקומען איז די הונגער געווארן אויפגעהערט, די נילוס איז ארויפגעקומען, זיי האבן געזען אפענע וואונדער, איז געווען אז ביי זיי א א, זיי האבן אים געהאלטן פאר א געטליכע מאן, און זיי האבן געזען אז ער איז געשטארבן, זיי האבן אלע באוויינט. ויעברו ימי בכיתו, ס'איז אדורכגעגאנגען די טעג פון די בכיה, וידבר יוסף אל בית פרעה, און יוסף האט גערעדט צו די הויזגעזינד פון פרעה לאמר אזוי צו זאגן, אם נא מצאתי חן בעיניכם, אויב איך קען טרעפן חן אין ענקער אויגן, דברו נא באזני פרעה, רעדטס please אין די אויערן פון פרעה לאמר אזוי צו זאגן. וואס האט ער געזאגט? אבי, מיין טאטע, השביעני לאמר האט מיך אזוי באשוואוירן, הנה אנכי מת בקברי, אז איך וועל שטארבן אין מיין, בקברי אשר קרית לי בארץ כנען, דארטן אין מיין קבר וואס איך האב געקויפט אין ארץ כנען, שמה תקברני, דארט זאלסטו מיך באגראבן, ועתה און יעצט אעלה נא, נעם מיך ארויף, ואקברה את אבי, לאז מיך ארויפגיין באגראבן מיין, מיין, לאז מיך ארויפגיין באגראבן מיין טאטע, ואשוב, און איך וועל צוריקקומען. ער האט געמיינט צו זאגן, האב נישט מורא איך וועל אנטלויפן, וואס זיין מורא געהאט אז יוסף וועט וועלן צוריקגיין דארטן, און נישט וועלן צוריקקומען, האט ער האט ער געזאגט א message, I will return, איך זאג אים, ויאמר פרעה, און פרעה האט געזאגט, עלה, גיי ארויף, וקבור את אביך און באגראב דיין טאטן, כאשר השביעך, אזוי ווי דו האסט אים באשוואוירן. און מיט דעם ליגט עס אזאך באהאלטן אין די קליינע פסוק, ס'קוקט אויס ווי ער איז געווען א nice guy, sure, גיי, יא, גיי שווער, האסט געשוואוירן. נו כאשר השביעך זאגט רש"י, די מעשה וואס האבן שוין גערעדט וועגן דעם, אז בעצם האט ער קודם נישט געוואלט אים לאזן גיין, נאר ער האט געזאגט איך האב געשוואוירן, זאגט ער יא, געשוואוירן, נו, מ'וועט מ'וועט לאזן, יא, הע, מ'וועט יא, זאגט ער אים אבער, איך האב יא, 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 איך האב געשוואוירן וועגן דעם אז אז דו ווייסט קיין לשון קודש, אני אגיד להם, תגיד להם, נו, אל תגיד, אבא, טאטעלע, איך ווייס, איך ווייס, זאגט ער אים, יא, דו האסט געשוואוירן. חנניה, לאמיר שוין ארויפשיקן די escort. ויעל יוסף, און יוסף איז ארויפגעגאנגען לקבור את אביו צו באגראבן זיין טאטן, ויעלו איתו האט מיטגענומען מיט אים כל עבדי פרעה, אלע קנעכט פון פרעה, זקני ביתו, די די ער האט אויסגערעכנט אלע משאבים יעדן איינעם זאל גיין, וכל זקני ארץ מצרים און אלע די אלטע לייט פון ארץ מצרים, וכל בית יוסף און אלע די הויזגעזינד פון יוסף ואחיו און זיינע ברידערס ובית אביו און די הויזגעזינד פון זיין טאטן, רק טפם וצאנם נאר זייערע קינדערלעך די babies, און זייערע שעפעלעך ובקרם און זייער רינדער, עזבו האבן זיי איבערגעלאזט בארץ גושן און זיי האבן נישט מורא געהאט אז פאר anything ווייל זיי זענען געווען שלוחי מצוה, אזוי שטייט אין מפרשים, און במילא האבן זיי געלאזט ויעל עמו, ער האט אויך מיטגענומען גם רכב גם פרשים, דאס זענען געווען די Cadillacs מיט די Escalades, די רכב און די פרשים די אלע גרויסע, און ס'איז געווען א royal escort, ויהי המחנה כבד מאוד, און ס'איז געווען א א heavy heavy escort, ס'איז געווען א שטארקע, כבד זאגט אויך אז ס'איז געווען די שכינה האט זיך אזוי ווי די שכינה געליבט מיט יעקב, אזוי די שכינה איז אויך מיטגעגאנגען, און כבד איז די גמטריא פון 26. Happy New Year, twenty six, תש, נישט twenty הוויה, twenty איז דאך יוד יוד, איז דאך יוד כף גיין, און twenty six, קען אלעס טרעפן יחידים. Okay. ויבואו, און זיי זענען אנגעקומען עד גורן האטד, אטד, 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 זיי אנגעקומען צו אטד, אשר בעבר הירדן, והספידו שם מספד גדול, און מ'האט דארט מספיד געווען א גרויסן הספד. וכבד מאוד, און א שווערן הספד ויעש לאביו, און ער, יוסף האט געמאכט פאר זיין טאטן אבל שבעת ימים, א טרויער פון זיבן טעג. וירא יושב, וירא יושב הארץ הכנעני, די איינוואוינער פון לאנד כנען האבן געזען את האבל, דעם טרויער בגורן האטד אין די גורן האטד, ויאמרו האבן זיי געזאגט, אבל כבד זה למצרים, פאר די מצריים איז א שווערע טרויער. וואס האט מען זיי געמיינט צו זאגן פאר אונז נישט, ווייל אונז גייען באקומען אזא צדיק וואס גייט ליגן דא, so אונז זעמער די געווינערס, at the end of the day גייט ער ליגן ביי אונז דא, but אויף מצרים איז זייער א שווערע זאך דאס, על כן וועגן דעם האבן זיי געגעבן א נאמען, קרא שמו זיי האבן גערופן איר נאמען, אבל מצרים אשר בעבר הירדן. ויעשו פניו ויעשו בניו לו, און זיינע קינדער האבן געטון צו אים כן אזוי כאשר, וואס הייסט? כאשר ציוום, אזוי ווי ער האט זיי באפוילן, אז נאר זיינע זין, נישט קיין אייניקלעך זאלן טראגן די מיטה, און אוודאי נישט קיין מצרי, סא דאס איז געווען די צוואה. אויך לוי און יוסף זאלן נישט טראגן, נאר אנשטאט זיי זאל זיין מנשה און אפרים. אלעס וואס נאר כאשר ציוום, אזוי ווי מ'האט באפוילן. וישאו אותו בניו, און זיינע זין האבן אים געטראגן ארצה כנען צום לאנד כנען, ויקברו אותו, און זיי האבן אים באערדיגט במערת שדה המכפלה. אין די הייל וואס איז אין די פעלד פון די געדאפלטע הייל אשר קנה אברהם את השדה, וואס אברהם האט געקויפט דעם פעלד לאחוזת קבר פאר א אייגנטום פאר קבר, מאת עפרון החתי, פון עפרון החתי, על פני ממרא פאר ממרא. וישב יוסף מצרימה, יוסף האט זיך צוריק געקערט מצרים, אזוי ווי געזאגט, הוא ואחיו ער מיט זיין ברודער וכל העולים איתו און אלע זענען מיטגעגאנגען מיט אים ארויף, לקבור את אביו צו באגראבן זיין טאטן, אחרי קברו את אביו, נאכדעם וואס מען האט באערדיגט זיין טאטן זענען זיי צוריק געגאנגען. ויראו אחי יוסף, די ברידער פון יוסף האבן אנגעהויבן מורא צו האבן, כי מת אביהם, אז יעצט זייער טאטע איז געשטארבן, ויאמרו האבן זיי געזאגט לו ישטמנו יוסף, וואס וועט זיין דא, אוי וויי, אפשר וועט אונז יוסף פיינט האבן, אדער אנדערע טייטשן, לו ישטמנו יוסף, הלוואי וועט ער אונז קענען פיינט האבן יעצט, און זאל מיר אפקומען אונזער זינד דא, זאל מיר נישט דארפן ליידן אויף דעם אויף יענע וועלט. אבער וויאזוי דאס טייטשן לו ישטמנו יוסף, די פשוט פשט איז, אפשר וועט אונז יוסף פיינט האבן, והשב ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו אותו, אוי, יעצט יעצט גייט ער זיך אפנעמען, ער גייט אונז אפרעכענען מיט אונז אויף אלע שלעכטס וואס האבן געטון פאר אים. ויצוו אל יוסף און זיי האבן געשיקט מיט א שליח און זיי באפוילן צו יוסף לאמר אזוי צו זאגן, אביך ציוה לפני מותו לאמר, דיין טאטע האט געהייסן פארן שטארבן אזוי צו זאגן, כה תאמרו ליוסף, אזוי זאלסטו זאגן צו יוסף, אנא, מיר בעטן דיך please, שא נא פשע, פארגעב אונז יעצט פשע אחיך די עבירה וואס אונז האבן געטון במזיד, אפילו וואס זיי האבן געמיינט אז זיי אז זיי האבן עס געטון ריכטיג, איז נאך אלץ נישט געקומען וואס מ'האט געטון מיט דעם בחטאתם, און אלע זאכן וואס מ'האט געטון בשוגג, כי רעה גמלוך, ווייל שלעכטס האבן זיי דיר געטון, ועתה און יעצט בעטן מיר, שא נא זיי אונז מוחל לפשע עבדי אלקי אביך, אויף די זינד פון די קנעכט פון די אייבערשטן פון דיין טאטן, ויבך יוסף און יוסף האט געוויינט בדברם אליו, ווען זיי האבן גערעדט צו אים. איז דא אסאך פשטים פארוואס האט ער געוויינט, איין פשט איז ווייל אז האט מען גערעדט וועגן זיין טאטע האט זיך צעוויינט ווען איינער נעבעך פארלירט איינעם וואס ער האט זייער ליב געהאט, און נאכדעם ער דערמאנט זיך פון אים נאכאמאל צעוויינט ער זיך נאכאמאל, און יוסף האט זיך צעוויינט, ס'איז איין פשט, נאך א פשט איז רבינו, דאס איז רבינו בחיי זאגט דאס, נאך א פשט זאגן אז יוסף ביז יעצט האט געמיינט אז די ברידערס האבן קיינמאל נישט געזאגט פארן טאטן, און ער האט זיך איינגעהאלטן די גאנצע לעבן צו פארציילן פארן טאטן ווייל ער האט נישט געוואלט מצער זיין, וועגן דעם האט ער געוואוינט אפגעטיילט, ער האט געוואוינט אפגעטיילט ווייל ער האט נישט געוואלט צוקומען אז עס זאל אויסקומען א מעשה אמאל ער זאל גיין און פארציילן דאס, און ער האט עס געגאנגען און האט עס געזאגט פארן טאטן, און האט עס מצער געווען בחייו, און דאס וועגן דעם האט ער געוויינט. פארוואס האט ער עס געזאגט פארן טאטן? כ'האב נישט געוואלט ער זאל האבן די צער. און אזוי איז דא נאך און נאך אסאך פשט פשטים, אבער ס'איז פשוט אויף אלע מיני פשטים איז די פשוט פשט אז יוסף האט געמעגט וויינען יעצט. וילכו גם אחיו ויפלו לפניו, און זיין ברידער זענען אויך צוגעקומען נאכדעם וואס ער האט געזען אז יוסף איז נישט ברוגז, פארקערט ער צעוויינט זיך, זיי זענען צוגעגאנגען צו אים, זיי האבן געפאלן פאר אים, ויאמר געזאגט הנה לך לעבדים, לאמיר זיין דיינע קנעכט, ויאמר אליהם יוסף, און יוסף האט געזאגט אל תיראו, האטס נישט מורא פאר מיך, please, כי התחת אלקים אני, בין איך דען גאט, עס מיינט איך גיי ענק באשטראפן, איך בין עפעס גאט? ואתם, און ענק, חשבתם עלי רעה, עטס האטס געמיינט עטס טון שלעכטס, אבער אלקים חשבה לטובה, דער אייבערשטער האט אלעס געטון צו גוטנס, למען עשו כהיום הזה, להחיות עם רב, קוק אן, איך בין געווארן משנה למלך, און נאר אזוי זענען מיר אונז אלע survive ט, ווען איך בין נישט משנה למלך, ווען עטס ווארפטס מיך נישט אראפ דארטן, וואלט מען אלע אויסגעגאנגען פאר הונגער, אונז וואלט מען אלע שוין נישט געווען דא, but קוק אן, אונז האבן מיר א גאנצע פאלק היינט געבויט, נאר וועגן דעם ווייל עטס האט אראפגעשיקט דארטן, עטס ס'דא א באשעפער אויף די וועלט האט ער געזאגט, ס'דא א אייבערשטער אויף די וועלט! ועתה, און יעצט, אל תיראו, האטס נישט מורא, אנכי אכלכל אתכם, איי האט עטס מורא אז ס'וועט הונגערן יעצט דא, האב נישט מורא, איך וועל מאכן זיכער אז יעדער איינער וועט זיין וועט האבן גענוג שפייז, ואת טפכם און ענקערע קינדער ואנחם אותם, און האט זיי געטרייסט, וידבר אליהם און האט גערעדט צו זייער הארץ. וישב יוסף במצרים הוא ובית אביו, און יוסף איז געזיצן, ער געוואוינט אין מצרים, ער מיט זיין טאטנס און זיין טאטנס משפחה און זיי הויזגעזינד, ויחי יוסף און יוסף האט געלעבט 110 שנים, 110 יאר. וירא יוסף לאפרים, און יוסף האט געזען באפרים בני שלשים, קינדער פון די דריטע דור, דאס מיינט די פערדע דור, די קינדער פון די דריטע דור. גם בני מכיר בן מנשה, אויך די זון פון מכיר וואס איז געווען א זון פון מנשה, ילדו, זענען געבוירן געווארן, על ברכי יוסף, זענען אייניקלעך אויפגעצויגן געווארן אויף די קניען פון יוסף, זענען געזיצן אויף קניען פון יוסף. ויאמר יוסף אל אחיו, האט יוסף געזאגט צו זיינע ברידער, אנכי מת, איך גיי שטארבן, והאלקים פקוד יפקד אתכם, און דער אייבערשטער וועט ענק געדענקען, והעלה אתכם מן הארץ הזאת, געדענק, ס'וועט ענק ארויפטראגן פון דעם דאזיגן לאנד אל הארץ, צו דער לאנד אשר נשבע, וואס ער האט געשוואוירן לאברהם ליצחק יעקב. גייטס נישט פאר די צייט, ס'וועט נאך קומען א משיח און ענק ארויפברענגען. וישבע יוסף את בני ישראל, און יוסף האט באשוואוירן די קינדער פון ישראל לאמר צו זאגן, נישט נאר פאר זיינע ברידער, זאלן נישט מיינען אז ס'איז נאר פאר די ברידערס, און איינמאל די ברידער זאלן שטארבן און זאגן, אה, ווי, וואס, ווען, זיי ווערן פארלוירן. האט געזאגט פאר די קינדערלעך, ס'גייט נאך ווייטער דורות. האט זיי באשוואוירן אז פקוד יפקוד אתכם, דער אייבערשטער וועט געדענקען והעליתם את עצמותי, און עטס זאלטס אויך, עטס זאלטס, ער האט אים באשוואוירן אז וואס? ער זאלטס ארויפברענגען מיינע ביינער, די עצמות יוסף, מזה, פון דעם פלאץ, דאזיגן פלאץ. וימת יוסף, און יוסף איז געשטארבן בן 110 שנים, ווען ער איז געווען 110 יאר אלט, ויחנטו אותו, מען האט אים באלזאמירט, וישם בארון, און זיי האבן אריינגעלייגט געווארן במצרים, אין א קאסטן אין מצרים, חזק חזק ונתחזק. פארשטייט זיך שטייט שוין א מעשה אין די גמרא אויך דארטן, אז זיי האבן אריינגעלייגט די מצרים האבן אריינגעלייגט די ארון אין די נילוס דארטן, און זיי האבן אים געוואלט האלטן דארטן, ביז משה רבינו איז געקומען און געזאגט עלה שור עלה שור, קום ארויף, און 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 אז נישט גייען מיר אונז, אונז גייען מיר אן דיך. אבער אזוי ווי ער האט אויסגערופן איז על פי נס ארויסגעקומען די ארון, און זיי האבן ארויפגעטראגן נאך 40 יאר אין מדבר ביז ארויף אויבן. און נאכדעם שטייט נאך אסאך אסאך זייער שיינע מעשה אויף דעם ארויף. נאכדעם האב איך געהערט א שיינע ווארט, קודם כל די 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 סימן פון די היינטיגע פרשה וויפיל איז פ' היי פסוקים פה אל פה, אזוי ווי שטייט אז פה אל פה אדברי אז די אייבערשטער וועט זיך באווייזן פאר אונז ארויסצונעמען פון מצרים פה אל פה, אזוי ווי משה רבינו שטייט פה אל פה און פקוד יפקוד, די אלע זאכן איז connected מיט גאולה. און וועגן דעם ביי ויחי זאגט מען ואני ושבו בנים לגבולם, ס'איז א חלק פון די גאולה, מ'רעדט וועגן די גאולה. און האב איך געהערט פון שלומי דאסקאל האט מיך גע call ט, און האט מיך זייער שיין געזאגט הערליכע א הערליכע טייטש, but איך געדענק נישט פונקטליך די details, so לאמיר זיך קענען call ן יעצט. אוי חזק, okay לאמיר זען טאמער ער וועט אויפהייבן וואס ער האט געזאגט פאר מיך, ער האט געזאגט זייער א שיין ווארט, און נישט זאל איך זאגן וויפיל איך געדענק. ער זאגט עס שטייט דא דריי מאל חזק, דברים של חזק, חיזוק, אין די וואכעדיגע פרשה. מען זעט ס'שטייט, קודם שטייט ויחזק, אנהייב פון די פרשה ויחזק יתחזק ישראל, ישראל האט זיך מחזק געווען, וואס שטייט נאכדעם? וישב על המיטה, ער האט זיך אויפגעזעצט אויפן בעט. נאכדעם שטייט אין די הפטורה וחזקת און ער זאגט אים זאלסט זיך שטארקן, והיית לאיש, און עס זאל זיין א מענטש. און נאכדעם וואס שטייט יעצט דא, חזק חזק ונתחזק. מיינט צו זאגן אזוי, אמאל א מענטש באקומט חיזוק, און ער זאגט שכוח פאר די חיזוק. Hi, this is שלומי דאסקאל. You're welcome. און ער באקומען אסאך חיזוק, און דאס איז א שיינע זאך. so, זאגט ער, אבער די גרעסטע זאך איז נישט צו בלייבן stuck מיט די חיזוק. Take a step forward. נעם נאך א step. כ'דענק יארן צוריק האב איך געהאט אזא שטיקל. איך מיט נאך אפאר חברים, מיט שמואלי בארמי, מיט, אונז פלעגן מיר יעדן דאנערשטאג נאכט צוזאמנעמען די youth, די youngsters, און מען פלעגט זיך צוזאמנעמען, ס'איז געווען פון איבעראל, פון סקווער, פון מאנרא, פון איבעראל, מענטשן זענען אנגעהויבן צו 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 נעבעך זוכן אנדערע, פאשן אנדערע פעלדער, און יעדער האט געמאכט א circle ארום, און מ'האט גע share ט אביסל, יעדער איינער אביסל פון די דורכגאנגען, און נאכדעם האט מען זיך אויפגעשטעלט און געזאגט, and I'm ready to take a step forward. ס'איז געווען אים צו א ענטפער פאר די אלע footsteps וואס האבן געוואלט אראפשינדען דעם עולם, האב איך געזאגט, ביי footsteps מאכט א מענטש איינער זאל אריינגיין אין און בלייבן stuck אין זיין garbage, און נאך טיפער און נאך טיפער און נאך טיפער, און זיי ווערן נעבעך אזוי צובראכן און depressed, זיי זעען נישט קיין חיזוק ארויס. so די idea פון חיזוק איז צו קענען ווערן שטארק, און to take a step forward, איך דענק ס'איז געווען א סקווערע בחור דארטן, ער האט זיך אויפגעשטעלט און אנגעהויבן צו פארציילן וואס ער האט מיטגעמאכט, און צום האבן אלע מיטגעוויינט מיט אים, און געענדיגט זאגט ער, and I'm ready to take a step forward, און ער האט גענומען physically א step forward, און אלע האבן מיטגענומען א step מיט אים, זאגן אונז זענען מיט דיר. דאס איז די idea, מחזק זיין א צווייטן אבער אויך נעמען דעם next step, ויחזק ישראל וישב אל המטה, ער האט זיך אויפגעזעצט אויפן בעט, וחזקת והיית לאיש, אין זיין מעטש, חזק חזק ונתחזק. יעצט גיימיר אריינגיין אין משנה. משנה איז דא פינף משניות, מ'רעדט וועגן פרה אדומה, ס'איז אויך וועגן גאולה, ווייל ס'שטייט אז כדי ארויפצוגיין אויפן הר הבית דארף מען האבן אפר הפרה. ווי האסטו אפר הפרה? מ'דארף האבן פרה אדומה. איז guess what? מ'האט שוין געטראפן אין טעקסעס פיר אדער פינף פרה אדומות וואס מ'האט שוין ארויפגעטראגן אויף ארץ ישראל, ס'ליגט אין א undisclosed location, אשר לא עלה עליה עול, און ס'דא א. ווי? א פרה אדומה? יא, ס'איז דא פרה אדומה'לעך דרייען זיך שוין ארום, די גאולה קען מען שמעקן רבותי. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט א פרת החטאת המעוברת, א פרה וואס איז א חטאת המעוברת וואס איז געווארן מעוברת, כשרה נאך אלץ כשר, וחכמים פוסלין, חכמים זאגן ניין, ס'איז פסול. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אינה נלקחת מן הנכרים, מ'קען נישט קויפן פון א נכרי, וחכמים זאגן ניין, מכשירים, דאס קען מען נעמען, אזוי ווי דו ווייסט פון די מעשה פון די בנסינו מיט די גאנצע זאכן. ולא זו בלבד, אלא כל הקרבנות הציבור והיחיד, באין, קען מען נעמען מארץ, פון סיי פון לאנד, און מחוץ לארץ סיי פון חוץ לארץ, מן החדש סיי פון נייעם, מן הישן סיי פון אלטע, חוץ מן העומר, ושתי הלחם, שאינו באין אלא מן החדש ומן הארץ, מיר דארפן פון לאנד. פסוק, משנה בית. פרה שקרניה וטלפיה שחורים, ס'דארף זיין א פרה אדומה כולה, ס'מוז זיין אינגאנצן רויט, וואס איז טאמער א קארנער פון די הערן, פון די קארן, פון די, איז אביסל שווארץ, טלפיה, אדער די די פאפאטש, די די פיסעלעך, ביי די corner איז שווארץ, וואס טוט מען דעמאלטס? נעמט מען אזא sander, ווי הייסט ער, א filer, און יגוד, ער קען עס אפגעדן, גלגל העיניים והשיניים והלשון אינן פוסלין בפרה. גלגל, טאמער די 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 גלגל עין מיינט צו זאגן די שווארצע אפל פון די פון די אויג. עס איז רינדעכיג, א גלגל עין, והשיניים, זאגט ער, גלגל עין דארף נישט זיין רויט, ווען דו זאגסט פרה אדומה מוז נישט מיינען אז די שווארצע אפל פון די אויג איז שווארץ, ניין, די אויג מעג זיין שווארץ, והשיניים מעג זיין ווייס, עס דארף נישט זיין רויט, והלשון די צונג, אינן פוסלין בפרה, טאמער עס איז נישט רויט, פאסט נישט בפרה, והננסת, א ננסת איז א קליינע קי, א, ער רופט עס א, איך ווייס נישט וואס ס'איז, א קארליק, וואס איז א קארליק? א קנאבל, מיט א קנאבל בארד. כ'ווייס נישט קיין ווער ס'קען אריינשרייבן זאל אריינשרייבן הננסת, כשרה איז כשר, היתה בה יבלת, אז מיינט א ווארצל וחתוכה מ'האט עס אראפגעשניטן, רבי יהודה פוסל, רבי שמעון אומר כל מקום שניטל ולא העלה מקומו שער אדם, פסולה. אז ס'דארף, מ'דארף עיקר ס'זאל נישט ארויפקומען אויף דעם קיין יאך, יאך? okay. יאך. זאגט די משנה ג' יוצא דופן, א געבוירענע דורך, ס'הייסט ס'איז נישט געבוירן געווארן רעגולער, ואתנז, די אתנז איז א מתנה פאר א זונה וואס מ'האט געגעבן, און מחיר אדער מ'האט גע change ט פאר א dog, געב מיר א dog איך געב דיר מיין קי. holy cow! פסולה איז פסול. ר' לעזער מכשיר. ר' לעזער האלט אז עס איז כשר נאר א אתנז און א מחיר. שנאמר ווייל ס'שטייט לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב. וואס גייט פאר? ולא תביא אתנן זונה ומחיר כלב אל ה' אלקיך, ואין זה בא אל הבית, מ'קען נישט ברענגען צום בית המקדש. כל המומים הפוסלין במוקדשין, אלע פעלער וואס מאכן א פסול ביי קרבנות פוסלין בפרה, מאכן אויך א פסול ביי די פרה אדומה. רכב עליה אויב איינער האט געריטן אויף איר, אויף די רויטע קו, נשען עליה אדער האט זיך אנגעלאנט אויף איר, נתלה בזנבה, ער האט זיך אנגעהאנגען אויף איר וויידל, איך וויל נישט זען דאס, עבר בה את הנהר, איז ארומגעשווימען די טייך ווייל א א אייזל קען, א dog, א animal קען דורך גיין א טייך, כפל עליה את המוסרה, ער האט ארויף געבינדען א שטריק וואס מען בינדט צו צו א קי, נתן טלתו עליה, ער האט ארויף געלייגט אויף איר זיין זיין קלייד, פסולה הייסט עס שוין אזוי ווי א יאך, און ס'איז פסול, אבל קשרה במוסרה. אויב ער האט צוגעבינדן מיט דעם בינטשטריק, עשה לה סנדל, ער האט געמאכט א שיכעלע פאר איר, בשביל שלא תחרוט זאל זיך נישט אויסגליטשן, פרס טליתו עליה, ער האט גענומען אויסשפרייטן אויף איר זיין קלייד מפני זבובים, אויף צו וואטשן נישט פון קיין פליגן, כשרה איז עס כשר, פארוואס? ס'איז דא א כלל, זה הכלל, כל שהוא לצרכה, אלעס וואס ווערט געטון אז ס'זאל זיין גוט פאר איר, כשרה איז כשר, לצורך אחר, אויב טוט מען עס פאר אנדערע reason, פסולה איז עס פסול. משנה ד', שכן עליה עוף, אויב א פויגל האט גערוהט און זיך געזעצט אויף די פרה אדומה, כשרה איז כשר, ס'הייסט נישט קיין עלה עליה זכר חלילה וחס, א אקס האט זיך עולה געוועזן אויף איר, פסולה איז עס פסול. רבי יהודה אומר, אם העליה, אויב די באס האט ארויפגעברענגט כדי צו האבן, פסולה איז פסול, ואם מעצמו, אויב די אקס פון זיך אליינס, אן דעם באס האט נישט געוואלט אפילו, כשרה הייסט זי יא כשר אלס פרה אדומה, און אויף דעם חשבון שטייט אז מעוברת איז כשרה, וואס גייט אליבא דרבי יהודה. היו שתי שערות שחורות, אויב אין איר, אין די פרה אדומה זענען געווען צוויי שווארצע האר או לבנות אדער ווייסע בתוך גומא אחת אין איין גריבעלע, פסולה איז עס פסול. רבי יהודה אומר, אפילו בתוך כוס אחד, ס'איז די זעלבע זאך. אויך א גומא, א כוס איז די זעלבע זאך. היה בתוך שני כוסות והן מוכיחות זה את זה, דאס איז איינס קעגן די אנדערע, פסולה איז פסול. רבי עקיבא אומר אפילו ארבע, אפילו חמש, four five, והן מפוזרות, זענען צושפרייט, יתלוש, זאל מען זיי אויסרייסן און נאר דעמאלטס איז עס כשר. רבי אליעזר אומר, אפילו חמשים, 50 שווארצע האר. רבי יהושע בן בתירא אומר, אפילו אחת בראשה ואחת בזנבה, איינס אין די קאפ און איינס אין די ווייזל, פסולה איז פסול. היה בה שתי שערות, אויב איז געווען פאראן צוויי האר עיקרן משחיר, די root איז געווען שווארץ, וראשן מאדים און די רעסט איז געווען רויט, עיקרן מאדים וראשן משחיר, אדער די עיקר איז געווען רויט און די head איז געווען שווארץ, הכל הולך אחר הנראה, גייט אלעס לויט דעם וואס מען זעט, לשפיץ, דברי ר' מאיר זאל דער מאיר, חכמים אומרים, אחר העיקר אלעס גייט לויטן ווארצל, ביי די שפיץ. זאגט די גמרא, די גמרא האט געלערנט אז רבי עקיבא האט געזאגט אויב א פרוי טרעפט א כתם, א פלעק פון בלוט אויף זיך אדער אויף די קלייד, נאכדעם וואס די מאן איז שוין געווען ביי איר, צו די מאן ווערט טמא מספק למפרע, זאגט ער מודים חכמים לרבי עקיבא ברואה כתם, אמר רב למפרע ורבי מאיר היא, ושמואל אמר מכאן ולהבא ורבנן היא. מכאן ולהבא, פשיטא, דאס איז דאך סימפל פון דא און ווייטער. מאי טעמא הואיל ומעת לעת דרבנן וכתמים דרבנן, מה מעת לעת לא מטמא את בעלה, אף כתמים לא מטמא את בעלה. קא משמע לן, לאזט ער מיך הערן אז דער מאן האט געגעבן ביי די ווייב, נאכדעם וואס זי האט געזען א פלעק, ווערט ער טמא פון יעצט און ווייטער, פרעגט די גמרא, ואימא, הכי נמי, איז אפשר טאקע אזוי די דין? אז אויב די מאן האט געגעבן ביי זיין ווייב נאכדעם וואס זי איז געטראפן א פלעק זאל נישט זיין טמא, אזוי איז נישט טמא, הכי נמי, שור שחוט לפניך, וואס הייסט שור שחוט לפניך? ווען א מענטש זאגט איך האב געזעהן די אקס איז געשאכטן אין front די, it's right here, עס איז געשאכטן, די זעלבע זאך דא אויך, זאגט ער אז מען זעהט די דם נידה, עס איז אזוי ווי שור שחוט לפניך, הכא יש שור שחוט לפניך, וכן אמר ריש לקיש למפרע, ר' מאיר היא, ר' יוחנן אמר מכאן ולהבא, ורבנן היא. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש. אה, די זוהר פון שבת איז אייביג עפעס אזוי beautiful. און דא גייט מען רעדן וועגן שבת, אז שבת קודש איז דאך אזוי הייליג. ס'טייטש א גאנצע וואך א מענטש עסט איין סעודה איז גענוג. ער עסט צוויי, breakfast lunch, פיין, supper, beautiful. וואס ער עסט עסט ער, קען עסן פארמיטאג נאכמיטאג, it doesn't matter, there is nothing special about it. אבער שבת קודש שטייט דארטן אזוי, ויאמר משה אכלו היום כי שבת היום לה' היום לא תמצאו בשדה, שטייט דריי מאל היום, לערנט מען ארויס פון דעם מען דארף האבן דריי סעודות, זאגט דער זוהר הקדוש אז דא ליגט נאך טיפערס פון דעם, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אזוי, בעי לאתענגא בהאי יומא, מען דארף זיך enjoy ען, עונג איז לשון enjoy ען איז מלשון עונג, enjoying, דארף enjoy ען דעם שבת, מען דארף עס עכט enjoy ען, מען דארף האבן א עונג שבת, מען דארף האבן א עונג אין דעם טאג, און למיכל מען זאל עסן, כאטשיג נארמאל איז עסן הייסט אזא נו נו, אויף שבת עסן, לכבוד שבת קודש, מען עסט עס צו enjoy ען, וועגן דעם דארף מען enjoy ען דעם עסן אויך, און טאמער איינער האט נישט ליב געפילטע פיש אדער קאטשעניו, זאל ער עס נישט עסן ווייל ס'איז נישט קיין עונג שבת צו force ן א קינד, נו, נו, לכבוד שבת, עס לכבוד שבת, ס'איז נישט לכבוד שבת טאמער האט ער עס נישט ליב. ער דארף עס ליב האבן, וועגן דעם געבט מען א נאש אמאל אויכעט, עונג שבת, מ'רופט עס עונג שבת ווייל ס'איז א נאש, ווייל דאס האט ער ליב. מ'צווינגסט אים אריין פערפל און ער האט נישט ליב קיין פערפל, האסטו נישט, דאס איז נישט די עונג שבת. אריין, כ'עס נאר לכבוד שבת, דאס כ'עקל מיך פון דעם, אבער לכבוד שבת נעם איך, נאכאמאל, זאג עס מיר נאכאמאל, ווייל דו עקלסט זיך פון דעם, ממילא עסטו נאר א טראפ ווייל ס'איז לכבוד שבת, thank you. עס אסאך פון וואס דו האסט יא ליב. דאס איז די זאך, ניין? כ'מיין אזוי, correct me if I'm wrong. נאר ס'איז דא א ענין פון פערפל. ס'איז א ענין פון פערפל, דעמאלטס האבן מיר עס געהאט, אונז האבן געהאט. מעהל, און אונז האבן געהאט דאס איז די גרינגסטע זאך צו מאכן, האבן געמאכט פערפל. אבער מען זאל יעצט מאכן אז מען אריין force ן איינעם אין די נאז אריין פערפל, אנטשולדיגט, ניין לכבוד שבת האב איך געזאגט, עס א שטיקל, א פיצי שטיקל לכבוד שבת. נו, maybe I'm wrong, maybe. וועגן דעם זעמער דא, אונז האבן א dialogue, איך לאז דיך דיך רעדן, קענסט צוריק שרייען יעצט, okay, אבער איך הער נישט. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, למיכל מ'זאל עסן תלת סעודות בשבת, מ'זאל עסן דריי סעודות אין שבת. בגין דאשתכח שבעא, אז מ'זאל זיך טרעפן זאט, ועונוגא, מ'זאל enjoy ען בהאי יומא, אין די טאג בעלמא, אין די וועלט, ווייל ווען מ'עסט דא מאכט מען א difference אין די וועלט, אזא מין מורא'דיגע כח דאס. לחיים לחיים. אבא אמר, פארוואס האט מען געלערנט דאס? פארוואס ברענגט עס א ברכה פאר די וועלט? געדענקסט האט מען געזאגט דאס פון די הייליגע commander, אז כבוד שבת איז מרומז אין דעם כל, די ראשי תיבות, כל ברכאן דלעילא ותתא ביומא שביעאה תליא, דאס איז די אותיות כבוד שבת, וועגן דעם עסט מען כבוד שבת, ווייל מען וויל אריינברענגען די ברכות. ואבא אמר לאזדווגא ברכתא דאינון יומין דלעילא, דמתברכאן בהאי יומא, אזוי ווי צו האבן געזאגט אז מען וויל אריינברענגען אלע ברכות פון אויבן פון אלע טעג, סא חוץ דעם פשוט פשט איז די טעג פון די וואך, אבער נאכדעם ווייסט מען אונז אויך די טעג, ימים ווערט אנגערופן די ספירות, so ס'איז דא כתר חכמה, ס'איז דא 10 ספירות, כתר חכמה בינה, דאס איז above, דאס איז above די זיבן ספירות, דאס איז העכער, דאס איז די כתר, דאס איז on top of it, יא? פיין, מסכים. דאס ווערט אנגערופן, okay, לאמיר גיין צוביסלעך. מיר מוזן ברכן בהאי יומא, okay, בהאי יומא מליא רישא דזעיר אנפין מתלא דנחת מעתיקא קדישא סתימא דחולא. אה. so ס'איז דא, ס'איז דא עתיקא קדישא, דאס איז אברהם. עתיקא קדישא איז די אלטע, דער אלטער, עתיקא קדישא מיינט דער הייליגער אלטער. ווער איז געווען דער הייליגער אלטער? אברהם אבינו. ואברהם זקן, ער איז געווען אלט. בא בימים, ער איז געקומען מיט אלע ספירות. זאגן בא בימים, ער איז געווען on top פון דעם, דאס איז עתיקא קדישא. נאכדעם איז דא, וויאזוי הייסט עס נאר, זעיר אנפין, זעיר אנפין איז די זעקס ספירות נאכדעם, וואס זענען פון דארטן חסד גבורה תפארת נצח הוד און יסוד, נאך נאך חקל תפוחין קדישין, וואס איז די פעלדער פון די עפעלעך, אזוי ווי עפעלעך ווען דו גייסט אין א עפל field, ס'שמעקט גוט, ס'האט א גוטע טעם, ס'ברענגט אזויפיל sustenance פאר יעדן איינעם, מ'קען נעמען פון די בוים, די די אלע זאכן זענען גוטע עסן, מ'קען מאכיל זיין מענטשן, די זעלבע זאך איז דא מלכות, וואס אין דעם איז דא די חקל תפוחין קדישין וואס איז spiritual עפלעך, ס'איז spiritual פעלדער וואס ברענגט אראפ שפע פאר די גאנצע וועלט, איז במילא ווען מ'עסט די סעודות איז so זעיר אנפין איז די דריי ערשטע מידות, כתר חכמה בינה חכמה בינה בית, מתלא פון די טל די נחת מעתיקא וואס קומט אראפ פון עתיקא קדישא, סתימא דכולא וואס איז באהאלטן פון אלעמען, דאס איז באהאלטענע זאכן, ואטיל און לחקל דתפוחין קדישין, תלת זימנין בכד עייל שבתא, דריי מאל א שבת גייט עס אריין אין מלכות וואס איז חקל תפוחין קדישין, ווען עס קומט אריין שבת דארף מען אלע דריי זאכן האבן, בגין יתברכון כולהו כחדא, אז אלע ווערן געבענטשט אינאיינעם, מען דארף מאחד זיין די אלע 10 ספירות דורך דעם, מען עסט איין סעודה דורך דעם איז מען משפיע פון די above, און נאכדעם פון די זעיר אנפין, און חקל תפוחין קדישין, וועגן דעם האבן מיר אונז איין סעודה, וועגן דעם זאגט מען אתקינא סעודתא דמהימנותא, שלימותא חדוותא מיט א פרייליכקייט, דמלכא קדישא, אתקינא סעודתא דמלכא דא סעודתא דחקל תפוחין קדישין איז זעיר אנפין ועתיקא קדישא אתיין לסעדא בהדיה, so מען נעמט צוזאם די דריי, און ווען מען עסט עס ברענגט מען שפע, מען כאפט אליינס נישט ווען מען עסט די סעודה, activate מען ברכות פאר די גאנצע וועלט. ווייל דא בעי בר נש לאתענגא תלת זימנין עילאין, וועגן דעם דארף מען זיך אן עונג, מען דארף מענג זיין דריי מאל אלע דריי סעודות פון שבת, דהא בהא תליא, וואס אין דעם איז תולה די מהימנותא דלעילא, די אויבערשטע אמונה, וואס מיינט צו זאגן די דריי מידות, די מידות וואס ס'ווערט אנגעהאנגען אויף דעם אלע שפע, בעתיקא קדישא, דאס איז דאס איז זייער בעתיקא קדישא איבער זייער אנפין, ס'איז זייער אנפין וואס איז מקבל פון עתיקא קדישא, בחקל תפוחין קדישין, דאס זענען וואס איז משפיע צו די מלכות, וואס דען די דריי סעודות וואס זיי זענען משפיע אז מען זאל קענען יונק זיין די גאנצע וועלט פון דעם. ובעי בר נש און א מענטש דארף לאתענגא ביה זיך צו מענג זיין, און נישט נאר זאלסט enjoy ען, און למחדי, מען זאל זיך פרייען מיט דעם, און מאן דגרע חד סעודתא מיניה, אויב א מענטש נעמט אוועק איינע פון די סעודות, ער נעמט אוועק די עונג פון דעם, אחזי פגימותא לעילא, מאכט ער א פגם. ער ער ווייזט זיך א פגם אויבן, ועונשא דהאי בר נש סגי, ס'איז זייער א שווערע עונש אויף דעם, because ער איז missing out, ער נעמט נישט וואס עס דארף, ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי מ'זאגט פאר איינעם דו האסט benefits פון די דאס, דו קענסט באקומען א קרעדיט פון 800 דאלער אויף דעם, און 600 דאלער פון דעם, און 400 דאלער פון דעם, ער זאגט נע. העי, אנשי סגי, דו פארלירסט זייער אסאך פון דעם. האסט א opportunity צו ברענגען שפע פאר די גאנצע וועלט, דו פארלירסט פון דעם. בגין כך, בעי לסדרא פתוריה, וועגן דעם איז זייער וויכטיג מען זאל מסדר זיין דעם טיש, תלת זימנא דריי מאל, מכד עייל שבתא פון ווען שבת ווערט. אזוי ווי עס קומט אריין שבת ולא ישתכח פתוריה לקניא, מען זאל נישט טרעפן קיינמאל די טיש זאל נישט זיין ליידיג, עס זאל אייביג זיין עפעס אויף דעם, ותשרי ברכתא עליה, עס וועט רוען די ברכה אויף דעם כל שאר יומי דשבתא, דורך דעם וועט ברענגען א ברכה פאר די גאנצע וואך, אלע זעקס טעג פון די וואך וועט ברענגען די ברכה צו זיי, ובהאי מילי מיט די זאך אחזי ותלא מאמינותא לעילא קען מען זען און ס'איז אנגעהאנגען אויף דעם די אמונה עליונה. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות שבת פרק ה, חלב שהתיכו, אויב איינער האט צושמאלצן חלב אויפן פייער וקירבה הדגים שנמוחו, אדער fish oil וואס זענען צוגאנגען געווארן, אזא פליסיגקייט וואס האט פעטנס אין זיך, נותן לתוך שמן כדי כל שהוא מדליק, ער קען עס אריינלייגן אין any oil, און ער קען עס אנצינדן אויף שבת. אבל שמנים שאין מדליקין בהן, אבער any אנדערע oil וואס מען טאר נישט אנצינדן אויף שבת, אפילו ערבים בשמנים שמדליקין בהן, אפילו צו יא אויסגעמישט מיט אזעלכע oil וואס מען מעג יא אנצינדן אויף שבת, לא ידליק, זאל מען נישט אנצינדן אויף שבת, מפני שאין נמשכין, ווייל זיי ציען נישט צום קנויטל. די חכמים האבן גוזר געווען אז מען טאר נישט אנצינדן אפילו אויסגעמישט מיט גוטע oil, מען האט מורא טאמער וועט די שבת פארבעסערן עס ברענען. סעיף ב', אין מדליקין בעטרן, ס'שמעקט נישט גוט, מפני שריחו רע, שמא יניחנו ויצא, ער וועט עס איבערלאזן וועט ארויסגיין אין שבת. וחובה עליו לישב על נר, איז דאך דא א חוב שבת מ'זאל זיצן ביי די אור הנר. ולא בצרי, און מ'זאל אויך נישט אנטון קיין צריה, מפני שריחו טוב, ווייל דאס איז א גוטן ריח, שמא יקח ממנו הנר, ממנו מן הנר, מ'האט מורא מ'וועט ארויסנעמען אביסל oil פון לאמפ צו שמעקן אדער זיך צו שמירן אדער מ'וועט אריינטונקען די חלה אין דעם. ואויב מפני שהוא עף, ווייל די אויב וועט מאכן וועט מאכן פליען א פייער, הופ, לא בנפט לבן, טאר נישט אנצינדן אום שבת מיט ווייסע נאפט אפילו בחול, אפילו אין די וואכן טאר מען אויך נישט אנצינדן מיט דעם, מפני שהוא עף ויבא לידי סכנה, ווייל די פייער קען פליען און מאכן א סכנה. ביז דא גייט די רמב ם, דא גייט וזה לשון רבינו ירוחם, אין מדליקין בצרי והוא בלזמי, דאס איז באלזאם. מפני שריחו טוב ויבא להסתפק ממנו וגם שהוא עף ואולי ידלק הבית וכן אין מדליקין בנפט לבן בחול ואין צריך לומר בשבת מפני שהוא עף ואולי ידלק הבית חלילה וחס עס אנצינדן אויפן הויז און פארברענט ווערן. זאגט דער מוסר, דאס איז דבר שבקדושה, גאווה, סעיף א', כל הצרה שבאה על יעקב מדינה ויוסף, וכן כולם היו מטעם, איז געווען מטעם שלא יתגאה יעקב על עשיו אחיו. ס'איז אלץ געווען כדי יעקב זאל זיך נישט גרויס האלטן ביי זיך איבער זיין ברודער עשיו. אמר רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט, קין בא בגסות רוח, קין קומט מקריב זיין קרבן מיט א גסות רוח, מיט גרויס האלטן, והבל בנמיכות רוח, הבל האט זיך געהאלטן קליין, דכתיב שטייט זבחי אלקים רוח נשברה, מה כתיב? וישע השם אל הבל ועל מנחתו, ואל קין ועל מנחתו לא שעה. סעיף ג', ונעמן היה איש גדול, מאי גדול? שהיה רוחו גסה עליו ועל ידי כן, ועל ידי כן נצטרע. אמר רבי יוסי, ודאי יוסף לא נזכר שמו בדגלים, יוסף'ס נאמען איז נישט געווארן דערמאנט אין די דגלים, דכתיב עס שטייט דגל מחנה אפרים, ולא דגל מחנה יוסף, לפי שהתגאה על אחיו, ווייל ער האט זיך גרעסער געהאלטן ווען ער האט דערמאנט זיינע חלומות, אט זעט מען פון דעם אז מ'טאר זיך נישט גרויס האלטן אפילו כל שהוא אפילו ווען עס איז אמת. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן א גוט שבת.